Ӧӧркі президиумның тиистігі чыылиина прай 16 сурығ сығарылған. Че ӧӧн сурығ полып турған Хакасияның 2018 чылға бюджеті. Республиканың тиксі парызы 22 миллиард артиинаң полар. Аның кӧбізі чардығы 18 миллиард регионның пос ахчазы. 2017 чылның хыринда 1 миллиардха кӧп. Анзы парысха, транспортха, ис-пайға налог сылтаанда килізер. Федеральнай кіннең 3 миллиард артиинаң килері кӧрілче. Дотация сині сағам пілдістіг нимес. Ол федеральнай бюджеттің ікінҷі хығырти тузында ӱлестіріл парар. Сағам хазна президенті коммерческай банктардаң алымға кӧп ахча ал салған регионнарға полыс пирерге чахығ пирді. Ол хабазыға наа чыл алнынҷа ізенерге чарир. Кичее Владимир Владимирович Путин, пістің президент Российской Федерации, чоохтаан, что анда улуғ совещание ит салған, чыылығ полған, и министр финансов Силуан, Антон Силуановха прямо мынымдағ наказ пирібіскен, что 14 или 15 мынымдағ субъекттер, кім кӧп коммерческий банктаң пу кредит алып алған. А кредит пістің Хакасияда улуғ нооза, 2,5 миллиард только процент тӧлепчебіс банкирға. Республиканың хорадығларын паза парызын тиңнестір саларға 1 миллиард 800 миллион читпинче. Хорадығларның 70 проценті социальнай сфераа кӧріл парған. Ол санда 37 проценті чыл ахчазын тӧлирге паза аны ӧскірерге. Ікі муниципальнай пӱдіске, Асхыснаң Шыра аймахтарына, дотация пирілер. Аны олар НДФЛ орнына талап алдылар. Мин сағынчам, что лучше алып аларға НДФЛ-ды, потому что НДФЛ оларның территорияда кізілер тӧлепчелер нооза. И кӱннің кӱн, айның ай, мына піди пу НДФЛ килче. Но хайди Минфин тіпче, что андағ письмо пас салғаннар пу районнарға, но олар тіпчелер, лучше пусть дотация ползын. Республиканың нинҷе-нинҷе налогын федеральнай кін мының алнында позына алып алған. Ол ахча Хакасия нандыра айландырылбинча. Чыл сай регион андағ оңдайнаң 1 миллиард салковай читірче. Сағам суғдаа налогын айландырып аларға сағыс пар. Чыл сай чарым миллиард чыыл турарҷых. Аны закон оңдайнаң пӧгіп аларға кирек.